Tegelikult ma tean, kes te olete. Oleme ausad, te olete ju postiljon. Politsei! Eesti. Kõige kallimate salaruste postiljon. Härra Vint. Plokk. Mida sa tahad? Me leppisime kokku, et me ei kohtu ju enam. Ja nüüd on aeg, et sa meie jaoks peale oma serverite puistamise midagi tõsist ette võtaksid. Operatsioon on pooleli. Roosenilt saad infot ainult sina. Ma ei saa Rooseni argipäeva lihtsalt ilmuda kogu aeg. Ja siis tuleb kohtumiseks mingi uus põhjus leida. Mine suhtega intiimsemaks ja kahtlustused kaovad. Roosen oli just komandeeringust tulnud. Kellega ta koos reisis? Sinu elu kindlustus. Kuidas sul tööl läheb? Hästi. Mind jälgitakse. Miks sa mulle sellest rääkinud ei ole? Anna mulle üks konkreetne fakt, millega siseministri jutule minna. Üks! Mäletad seda sõjaväluurajat, kes su järel nuhkis? Marko Arrak. Ta jälitab sind siia maani. Sul ei ole muud valikut. Kas sina neid või nemad siin?